Dai, Occhio, Lollo! L'ha toccato col braccio prima. L'hai vista di là? Io ho visto, no, ha detto lui. Io ho visto che da le gambe così, lui lo fa sempre così.